Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dana mi tuang online ministry khou dui nimei tuang ganv khou Ravguangc tuang lat kathay nchamna khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou ni kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu. Kumna sei hei ai ruina meic guayna khou kathay nchamlou nimei hei nchumhmei rui nang ta tina ningthiulou puni e twmei tuang lam khou ni meic guayna kumna lau nchamlou khou kalam thu mi tuang mbaanv kandih hei mpang langmei ta ni maansei zauczih, lungcsi langmei ta ni maansei usit mak. Hei tangv khou ruina lungc kai chingkhiu de tini maansei ganv khat kachung katina thei gaymei de tini maansei guay rui aniu guay ti hei howtimei, zauczihmei kalakmei tuang kandih e twmei aniu meic guayna thay e. Kumna sei hei meic guayna khou ai ruina nang ta zauczihmei rui azuh sw bam sini, nang ta mamamei rui azuh sw bam sini, nang ta kumna mi tei tei ngam nina cho tw tei thu nang nchumhna lung e thei nang rih ngam puni e twmei tuang lam khou meic guayna khou kathaylou nimei tuang the. The truth shall make you free twna sa e. Nchumhmei ruina nang ta tina ningthiulou puni e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jewsmei nunc lwmlou kanmei nunc guay khou John 8 tuang 31 le 32 khou zauc key e thei, nang alatdanv khou bammei thei nang aziap ling kiu di the. Kumna nang nchumhmei ta thay puni, kumna nchumhmei rui nang ta tina ningthiulou puni e twmei Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jewsmei nunc lwmloumei nunc guay khou salou kanmei tuang lat tei aniu meic guayna kumna how e. Daniel 6 tuang 4 khou tei aniu meic guayna khang sei aniu Daniel tuang panty khou ruina aniu meic guayna khang tabui tuang para laatow nuhmei tuang nai cho twmei aniu meic guayna khou ai kumna kathay nchamlou ni the. Daniel tuang panty khou aniu khang tabui tuang para laatow puni bo twmei aniu kathay zauc khou Daniel tuang panty khou ne kata zauczihmei rui, mamamei rui, lungning simei rui azuh kati hei sw kasi khang tiibou key khang karam khwan e. Kummei ki Daniel hei nchumhzihmei maansei khat sw timei zaeng khou rui kamei rih ngammei tuang panty khou kamei lungc dat kan e twmei aniu guay para how e. Daniel 6 tuang 4 khou tei aniu meic guayna ai kumna palou ni e. Khoutei Daniel rui guangcdic tei sin bammei thiak khou tei tabui nkhuay pat puni cho twmei dihsinpouc nunc khatni guangc khyn nunc tei phu bam khwan e. Tiki kaniw rui phu pat ngam mak khe. Kalam thu Daniel tei lwmlou nuhmei khwan e. Kumna nkhuaymei taanv khat sini taanv makmei khwan e. Khatni lungning than makmei tuang ramh akhatna sini mak khwan e. Mi tuang khou aniu zauc key the, mpeyna aniu kabangc khou how key puni. Kumna Daniel ti hei kata zauczihmei nunc guay rui, kata howtimei nunc guay rui, kata mamamei nunc guay ruina takumhmei thei Daniel ti hei tiibou nuh puni cho ni twmei kamei mpeyna karam kan e. Kaniw guay karam kan e. Kummei Daniel tu kakhuay kazi makmei, nchumhzihmei, Rav ta thaymei maansei khat sw timei zaeng khou rui Daniel tuang panty khou kata zauczihmei nunc guay rui ramh akhatna sini ngam mak ge twna aniu guay how e. Kumna Daniel hei thow cho twmei duina zauclou rey khou Daniel hei David na kaneimei the twna sa e. Second son kamei hei kanow Abigail ruina puanc reymei na the. First Chronicle 3 tuang 1 khou rui 3 khou zauc key the. First born puanc rey liangmei tei thu kamei hei Amnon twna kazanc thay khwan e. Mi hei Jezreelite meipui Ahinoam twmei puanloumei e. Kumna kaneimei David na tei ruina second son tei rui Daniel. Daniel hei David na ganv neimei the. Kumna kamei thow rui puan tuang cho tw thei Carmelite meipui Abigail ruina puanmei e twna sa e. Kumna First Chronicle 3 tuang 1 kapa key the khoutei kana guay tei how puni. Kumna Daniel hei thu David na ganv neimei Abigail rui puanmei e, mei ni guay how e. Kumna Daniel twmei kabah hei tabui cho twna zauc de tina, God is my judge twna sa e. Ravguangc hei atuang latzanpou e tw e Daniel tuang kazanc kabah hei. Kumna Daniel hei chabuan alauna swna Babylon thangc kapammei ganv thumh, Hananiah, Mishael, Azariah, kaniw guay hei Nebuchadnezzar tuang siamruai sw khang, siamruai swmei tuang taanv taanc ta khang tat kamei nunc e na aniu guay how e. Kumna Babylon tuang riak theilayna kaniw Babylon khou taanv taanc khang tatmei ganv khou Nebuchadnezzar tuang bangc khou guna taanv taanc bammei ganv khou kazanc tei phuak kalailou kamei aniu how e. Mi hei Babylonmei tuang riak e twna sa e. Daniel zanc tei Belteshazzar twna kum sa kan e. Kumna Hanania zanc tei ruina Shadrach. Hei tangv khou ruina Mishael zanc tei Meshach. Azaria zanc tei ruina Abednego. Mi hei Daniel 1 tuang 6 khou rui 7 khou ta pa kei de aniu guay how puni. Kumna Babylon thangc tingkum kathumh kaniw guay hei ningting taanv tat the, ningting cham tat the. Kumna ningting taw thun taanv na guang dammei ganv khou, ningting tei padikna nchamna guang dammei ganv khou, guangc tuang mang nganvna kamei han ngammei tuang ningting kaniw guay khou nai the twna sa e, Daniel khou tei nai the twna sa e. Kum thaumei ganv khou Daniel hei maansei rui thay ta ngam makmei, han ngam makmei tuang nganv, mang nganvna han biu rap twmei ganv khou Daniel ti hei zauczih kalakmei, mamamei khou tei patmei how puni. Mi khou aniu reyliangna kaneimei khou zauc nimei hei, tabui zaeng rui Daniel ta sw kasi khang sw tuang twmei aniu kaneimei khou zauclou khou. Taw sa kamei kumna guangc Darius rui katuang guangcdic zauc sin khang, katuang guangcdic ta zauc sinna bam khang guangc khin 120 hei kamei kadah khwan e twna sa e. Kumlana mi tuang guangc khin 120 ti hei le guangc tuang taanv guay tei zaucna bam khang Daniel khatni kapammei ganv nei tei tei kaniw guay kadahlou the twna sa e. Kumna guangc khin 120 lungc khou tei Daniel hei ramh guayna khou gay tap tapmei, sw chui liangmei maansei the twmei guangc rui katei hei how the twna sa e. Maansei khang suang gay liangmei, sw chuimei, ningting liangmei pu the twmei guangc rui Daniel ti how pat the. Kum kummei ganv khou Daniel khou guangcdic kapwm ma tei nsinlou khang guangc rui kakhan khwan the twna sa e, Darius guangc rui. Verse 3 khou zauc tei aniu how puni. Kumna maansei guay rui mi tei tiguang tang mak khang taw thu Daniel ti hei guangc ruina kati hei guangc khin swna mi tuang guangcdic khou tei tiilou nimei khang tei maansei guay ruina mama lana Daniel ti hei takumhmei thei kati hei mi tei tiguang tang mak khou sw ni, takumhmei thei takumh, tabui tuang sw thei Daniel ti hei tiguang tang mak puni bo twmei kaniw maansei guay nu rui sw the. Kummei ganv khou kathumh khou aniu zauclou nimei hei Daniel ta kasw kasi khang swmei tuang raeng tei aniu guay how the. Tiki Daniel hei kamei corrupt twna sa e, corruption sw mak ge, nchumh makmei tuang sw mak ge, lungning than thiak thiakmei, kakhou lungning simei ni mak ge. Kumna kamei maansei khat rui lwmlou nuhmei, trustworthy maansei khat re twna sa e. Hei tangv khou ruina katuang responsibility, katuang thaumei hei taanc thu de twna discharge swloumei khou ta kamei hei lwmnuhmei khat swna Daniel hei taanc khwan the twna sa e. Kumna ganv khou Daniel tei kapammei nunc guay ruina, ramhmei thei maansei nunc guay rui zauczih mama kalak thau the. Kumna mi ti takumhmei ti sw kasi khou to, takumhmei ti tiguang tang mak khou to twmei maansei guay rui swmei ganv khou hei guangcdic sinmei thiak khou tei rui ramh mak Daniel ti hei baihmei khou aniu kakhuay phu pat ngam mak ge twmei hei kaniw guay ruina chak pat the. Verse 4 khou zauc thei taw sa kei kamei, aniu pa pat kamei tuang text khou tei Daniel ti hei kamei nchumh nzihmei de, kakhuay kazi makmei de, kamei hei lwmnuhmei maansei khat de, kati hei baihmei tuang lam khou thu aniu tiibou kei ngam mak khe, tingkhuay ngam mak khe. Kummei tiki katuang guangcdic sinmei thiak khou tei tabui tuang khuay pat puni cho twmei mi khou na aniu phu gu ri thei ngam puni e twmei kaniw guay sw khwan e. Tiki Daniel hei lwmnuhmei swna nkhuaymei taanv khat sini taanv mak khe. Taanc ti makmei zaeng khou kamei tei kakhuay mak khwan thena verse 4 tuang bi khou zauc tei aniu guay how puni. Lungning than makmei simei tuang ramh mak khatna sini kamei sw mak khwan e. Verse 4 tuang si khou zauc kei thei, aniu kaganv makmei zaeng rui pa pat ti mak the, taw pa pat kamei tuang text khou tei aniu meic guayna Daniel chapter 6 verse 4 khou tei aniu zauc pa bam tuang e. Kumna Daniel tuang panty khou hei heikumhmei guay tei maansei guay kata sw kasi khang mamamei rui zauczihmei rui mpeyna karamei tiki kati hei kakhuay phu pat ngam mak khe. Aniu tei ni sei hei ganv khat rui nang lun nang cha gay tuang ni, ningting nai tuang ni, lungc gaymei tuang ni, maansei ganv khang suang sw chuimei tuang ni tu kan ni thei, mi tuang baanv kandih khou hei aniu Daniel tuang zuk khou na ram mak ge. Taw aniu lungcna bammei guay hei ni nang ta takumhmei tei nang pammei rui ni, nang pui nang pu rui nganv, nang tuang rup nunc guay rui, nang tuang duangda rui, nang tuang kaigei kaining rui takumhmei tei mi ti takumh sw kasi puni chu ni twmei aniu ti hei ni kumna Daniel ta kumna aniu tuang panty khou ni sw bammei se azuh lungc ariu bam nuh e ti tuang e. Kumzaeng khou nang ta nang rup nunc rui bam puni, nang tuang duangda rui bam puni, nang tuang staff rui bam puni, nang tuang chana puna rui bam puni, nang tuang swanrei panrian rui bam puni, nang pui nang pu rui, nang kaina nang chai rui tabui tabui zauczihna sw bam nuh e. Ramh tei ganv khat rui na kathuatpui tuang lat, saramna saloumei pang khou rui, zaeng khou rui na, nang ti hei tiibou keylou khang nang tu kumh mak bam khwan, Tiki nang rumei, nang tuang co-workers, maansei nunc guay rui nsu nrau lana tat bammei tei ruina nang ta tiibowlou khang azuh sw bam nuh e ti tuang e. Kumna ki nang e nchumhmei khou sw lungc pi ganv khou, nang ta lwmnuhmei maansei khat swna Daniel kumna kakhuay kaliak khat si makmei swmei ganv khou, nang ta tabui maansei azuh rui tiibow kei khang zauczih kalakna mamana sw bam sini hei guay tei tei nang ngam puni e ti tuang e. Padeihmei khou, dih sinpouc le guangc khin nunc rui taw thu Daniel ti hei tingkhuay khang swmei tuang raeng raengc thau the, mei aniu guay how e. Verse 5 khou zauc e thei, kaniw khat khat khou sa the twna sa e. Aniu rui Daniel ti hei katuang ravchap lam khou ra hamhna tingkhuaymei phu pat nimei chaeng baihmei mak khe. Daniel ta khuay phu pat nimei thu chaeng baihmei mak ge ti tuang e kaniw samei tiki katuang ravchap lam khou tei ruina phu pat nina di the. Guangc rui latdanv tii pat tho twna maansei zauczihmei nunc guay tei ruina, Daniel tei tiibow khang swmei nunc guay tei ruina, guangc Darius khou kaniw guay ruina mi hei guang nei khwan the twna sa e. Verse 6 le 7 khou zauc e thei, chapter 6 tuang verse 6, 7 khou zauc e thei mi tei how puni. Kummei ganv khou guangc Darius rui thu kaniw simei tuang lungning guay tei thay tangc lammei thay mak khe. Guangc Darius rui latdanv tii pat the. Verse 8 le 9 khou zauc e thei, ei kumna ta gay the. Zaeng 30 lungc khou maansei khou puni, ravbaihmei khou puni, akhou ramh makmei, ramh akhatna si nei nuh mak ge, kalum ni kalum nuh mak ge twmei hei guangc Darius ruina latdanv tii pat the twna sa e. Kumna mi zaeng 30 lungc khou guangc Darius ta ramh makmei, ramh ni maansei meic baihmei khat ta kalummei, ramh neimei tuang maansei ta tei thu kamang liangpui tuang kuanc khou pheylou puni e twmei hei Darius ruina, guangc Darius ruina latdanv tii patlou the twna sa e. Guangc Darius ruina ravbaihmei ta kalummei tei thu kamang pi kuanc khou pheylou puni e tw bam sini Daniel tei kalun lung kamei ruina zaeng neih khat khou kalum liang kathumh kathumhna bammei tei Daniel hei kalum khang kamei katuang kaikauh thangc tei kuna katuang kailat kai tei kaikham tei lanc pat lana kamei hei kalum bam the twna sa e. Kumna ganv khou Daniel khuay phumei guang khwan the twna sa e. Verse 13 le, 11 to 13, 11 na 13 zauc tei how puni. Kata khuay phumei guang the, guangc tuang latdanv thei lana Daniel ti hei kamang pi kuanc khwan taw thu pheylou khang phu pat the twna sa e. Guangc le, nang ruina zaeng 30 lungc khou nang ta ramh makmei ravbaihmei khang kalum nuh mak ge twna nang rui latryan swlou kamei, nang rui sil diangna nang tuang latdanv kauc patlou kamei tuang latdanv tei nkhuaymei nai the twmei hei zauczihmei nunc guay tei ruina guangc khou latdanv phungc a, mi tuang report tei phungc guang the twna sa e. Kummei ganv khou kamei kauc tu kauc patlou kan tha, ntaw hei guangc tei kalung ryanra the. Kamei tu mak zang makna sei hei kamei kakhan the, kalam thu kamei guangc tuang latdanv thei layna Daniel ta tei kamang pi kuanc khou pheylou kan thena, katuang latdanv di thena, thow thow bam puni, ata ramh makmei ravbaihmei ta kalummei ta thu kamang pi kuanc khou pheylou ni de twna latdanv tei ngak bang nuh makna kamei pheylou kan the. Guangc hei kamei zip key mak khe, tu mak khe, mi nunc zingmangc the, kalung ryanra thangc the twna sa e. Lauthuan patna zip thau dat lana pazauc the Daniel ti hei. Kummei di pazauhmei ganv khou ramh khatna sini sw makna Daniel tei bam khwan e twna sa e. Kummei ganv khou guangc Darius kalung ni khou, o, asei khou thauna Daniel rui lwmna bammei, kalumna bammei rav tei kiu kandihmei guay ruina kalum nina di the de twmei hei Daniel rui, guangc Darius ruina latdanv pat dat kamei tei verse 18 to 23 khou zauc de aniu guay how puni. Kummei zaeng khou rui sei hei, nang ta ganv khat, nang ruina ganv khat ta sw kasi khang swna bammei guay tei, nang rui sw kasi nimeipu tei kakhuay kazi khat si makmei, nchumhzihmei, ravchaptatmei sw bammei ganv khou, tabui nungc sini kakhou, nang rui zauczihmei tei kakhou, kata tingkhuay ngam mak ge tw tuang e. Kummei zaeng khou rui nang rui zauczihna bammei tuang thay tei kakhou tikeylouna nang khou guang dat puni e twmei aniu guay how e. Daniel ta zauczihmei nunc guay rui hei kamang pi kuanc khou pheylou kan the. Kummei ki Daniel hei nchumhzihmei Ravguangc ta kalummeipu, kamei hei lwmnuhmei maansei khat sw lwmmei ganv khou zauczihmei rui kata azuh sw bam sini, zauczihmei ta tei sw han dat kamei hei verse 24 khou zauc e thei, ganv khat ta sw kasi khang swmei tuang thay kiu tabui tuang cho twmei aniu guay how puni. Daniel ta zauczihmei guay rui kamang liangpui kuanc khou pheylou kan the. Kummei tiki kata zauczihna pheyloumei nunc guay ta tei asei hei thu, Daniel ta zauczihmei guay ta tei kamang liangpui kuanc khou pheylou dat the twna sa. Kandih kai tang mak khou rui kaniw ta thu phey key rap pale, kamang rui kazap tu kan e twna sa. Ganv khat ta si khang sw kandiu tw e thei sei hei, kaniw guay simei tuang taanv thay ka kaniw laatow dat kamei hei, kaniw ni kamang pi kuanc khou kaniw ta pheylou dat tina, kaniw hei Kandih si kai tang mak khou rui kaniw ta kamang liang pui tu ngam kan e twmei aniu guay how e. Kummei zaeng khou rui na, sei Daniel ta thu, zauczihmei nunc guay rui na azuh kata sw kasi khang sw e. Kummei tiki Daniel thu, kamei hei mi tuang zauczihmei pha khou tei poulou makna, kamei hei charynmei tuang lungc gay chingkhiumei Ravguangc tuang suaihiam laa tow lana, kamei rui kalum bammei tuang rav ti hei guang dai ra sina, kandihmei nunc Babylon khou bammei nunc guay rui na mi tuang mbaanv kandih bammei nunc guay kalum ni ne ti the. Daniel tuang Ravguangc rammei thei rav baih mak ki de twmei charynmei tuang taanv dai talou dat kan e twmei aniu Daniel tuang panty khou how e. Kummei zaeng khou rui sei aniu nzianmei nunc guay khou saloumei, Daniel ta takumhna zauczihmei rui ngam mak tuang cho tw ki the. Ai sa kamei kumna kamei lwmnuhmei tuang panty khou lungc tina the Daniel hei. Hei tang khou lungning thanmei tuang panty khou kamei lungc tina e, ai kum salou ni e. Kam the kamei kapumc sinriap thaymei tuang panty khou Daniel hei lungc timei zaeng khou rui kata zauczihmei rui ngam mak tuang e. Rammei tei kathouc taanc chuimei, nang khang mi thi tei twmei responsibility lou rap twmei ganv khou khat sini kamei mi tei suai mak khang karamna taanmei pei, taanmei maansei e twmei aniu guay how e. Heina ram makna kamei hei nchumh makmei tabui sini taanv mak ge twmei aniu guay how e. No corruption, Daniel tuang panty khou. Mi tuang kheiliak guay hei nai timei zaeng khou rui kata zauczihmei maansei rui na azuh kata karam bam sini Daniel tuang panty khou kata zauczihmei rui tiibou ngam mak ge. Kata zauczihmei nunc guay tei tei kamei rui tiibou kadat dat lana, khatni kata zauczihmei nunc guay tei tei Ravguangc rui na kaniw ta tei punishment tii kadat datmei ganv khou, kaniw ta, kata zauczihmei nunc guay khou tei sansimei pat dat kan e twmei aniu guay how e. Takumh tina Daniel hei nchumhzihmei maansei, rav ta thaymeipu, kakhei kaliak gaymei, nchumhmei taanvmeipu, kum timei zaeng khou sei, the truth shall make you free. Nang nchumhmei tuang panty khou lungc bammei thei nang ta tini ningthiulou puni de. Nang ta zauczihmei rui tabui nungc si ngammei tu rum mak ge de twmei sei Daniel tuang panty khou aniu how e ti tuang e. Kum zaeng khou aniu hei ne, nang ta nang rup nang rian rui, nang tuang staff rui, nang tuang colleague rui, nang champan rui, nang kai kai gei kai ningmei rui, nang ta zauczih mamana nang ta swluai khang, nang ta sw kasi khang sw bam sini, taw Daniel khou nai kamei tuang kheiliak guay tei nchumhzihmei khou, lungning thanmei khou, khatni kapumc sinriap thaymei khou, kathouc taanc chuimei khou, aniu tuang panty khou mi tuang kheiliak hei nai bammei ganv khou, nang ta zauczihmei ching ching nai bam kandiu, nang ringh ngammei tuang panty khou aniu lungc puni de twmei hei Daniel tuang panty khou, the truth shall make you free. Nang nchumhna lungc e ti thu nang ta zauczihmei azuh guay tei rui nang ta ngam ti rumei twmei guay how e. Kummei zaeng aniu nimei tuang kheiliak guay tei nai khou, kum kani thei nang tuang kai gei kai ning rui, nang tuang duangda rui, nang tuang champan rui, ramei thei nang pui nang pu rui nganv, nang now nang na rui nganv, ramei thei azuh nang ta zauczih bam sini nchumhmei tuang panty khou aniu lungc pui ganv khou Daniel kum aniu na ringh ngammei tuang panty khou lungc puni de twmei aniu meic guayna mi hei Daniel tuang panty khou rui para gaymei sei laa tow e ti tuang e. Kum zaeng khou John 8 tuang taw sa kamei 31 le 32 khou bam Jisu Khrista rui Jewsmei nunc guay khou, nang Ravguangc khou bam o, nang Ravguangc khou bammei thei nang aziap ling the. Kumna nang nchumhmei tei nang thay pun the, akhou bammei thu alatdanv piu e the. Kumna nang ta nchumhmei rui nang ta tini ningthiulou puni e. Mi saloumei kahak hei Daniel tuang panty khou ne, Ravguangc ta thaymei tuang panty khou, lwmmei tuang panty khou, nchumhzihmei tuang panty khou lungc tiki, Daniel hei ni kum chang kaning e, aniu guay how e. Kum zaeng khou Ravguangc khou nang bam mak ki the, nang nchumhmei tei thay ntu rumei. Ravguangc tuang ziap ti makna, Jisu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap ram ti makna, nang nchumhmei tei thay mak khe, nchumhmei tei thay mak ki the, nang ta nchumhmei khou, nang khou nchumhmei mak timei thu, nang ta tini ningthiulou ni tu rum mak ge. Aniu khang khuay tan tanna, aniu pa bangc sw lana, zauczihmei bangc khou, zauczihmei pha manna aniu guay lungc bam puni ti tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, Daniel rui na lwmmei khou, lungning thanmei khou, pumc sinriapmei khou, nchumhmei tuang panty khou, kathouc taanc chuimei tuang panty khou lungc kamei kum, aniu ni lungc ti thei, kata zauczihmei rui Daniel ta azuh sw bam sini ngam makmei tuang kumna, aniu tuang panty khou ni Daniel rui na lungc gay chingkhiumei tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowna lungc dat kamei kum, aniu tuang panty khou ni lungc puni de twmei meic guayna khou kumna kariakloumei tuang the. Kum zaeng aniu tuang panty khou aniu ni Daniel tuang kheiliak guay tei naina, asei nang ta zauczih mamamei rui, kalakmei rui, nang kai kai gei kai ning rui, tabui tabui tuang lam khou rui nang ta swbou khang karam bam sini, nang nchumhmeipu thei, nang Ravguangc ta thaymeipu thei, aniu tuang panty khou ni Daniel kum ringh ngammei tuang panty khou lungc puni de twmei meic guayna khou satowloumei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Amen.